Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Паян Шупашкарта Раҫҫей тата Итали ҫӗршывӗн бизнесменӗсем тӗл пулчӗҫ. Раҫҫей-Итали ӗҫ ушкӑнӗ 24-мӗш канашлӑвӗ уҫӑлнӑ май Чӑваш Енри тӗп хулара тӗрлӗ мероприяти иртӗ. Унта пӗчӗк тата вӑтам бизнесри пӗрлехи проектсем пирки калаҫӗҫ. Ӗҫ ушкӑнӗ 2002 ҫулта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин тата Итали премьер-министрӗ Сильвио Берлускони пуҫарнипе йӗркеленнӗ. Икӗ куна яхӑн Раҫҫей тата Итали бизнесменӗсем ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерӗҫ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ пӗр-пӗринпе туслӑ ҫыхӑну йӗркелесе ярасси, предприятисемпе килӗштерсе ӗҫлесси. Шупашкарти электротехника оборудованийӗсем кӑларакан завод генеральнӑй директорӗ Александр Андрианов шучӗпе Итали предпринимателӗсенчен вӗренмелли чылай. Ку е вӑл производствӑна хута ярассинчен пуҫласа продукцие тупӑшлӑ сутасси таранах. Эпир Италинче пулса пӗрре кӑна мар, пӗр виҫӗ-тӑватӑ хутчен те Гранд компанинче, вӗсен завочӗсенче пулса, вӗсем пире хӑйсем патне чӗнеҫҫӗ кашни ҫул, хӑнана ҫӳретпӗр пӗр-пӗрин патне, пӗр-пӗринчен вӗренетпӗр. Шупашкара Итали ҫӗршывӗнчен хӗрӗхе яхӑн усламҫӑ килнӗ. Раҫҫейри предприятисемпе паллаштарма ҫӗршыври 13 регионтан ҫитнӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусене Чӑваш Енри 20 предприяти хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Паян Раҫҫей-Итали ӗҫ ушкӑнӗ наци библиотекинче ҫавра сӗтеле пухӑнчӗ. Вӗсем машина тӑвакан, электроэнерги перекетлекен, ҫутҫанталӑка хӳтӗлекен тата электротехника тытӑмӗнче ӗҫлӗ ҫыхӑну йӗркелесе ярасси пирки калаҫрӗҫ. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси пирки документ алӑ пусса ҫирӗплетӗҫ. Ыран вара хӑнасене Чӑваш Енри предприятисемпе паллаштарӗҫ. Республикӑри тӑхӑр пӗлӳ ҫурчӗ чи лайӑх 500 шкул йышне кӗнӗ. Ялти вӗрентӳ учрежденийӗсем те хӑйсен рейтингне ӳстернӗ. 200 шкул йышӗнче 12 заведени. Вӑл шутра Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш, Тӑвай, Муркаш, Вӑрнарти пӗрремӗш тата иккӗмӗш, Елчӗк, Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа, Кӳкеҫ, Элӗк, Пӑрачкав, Комсомольскинчи иккӗмӗш шкулсем. Михаил Игнатьев министрсен кабинечӗн ларӑвне уҫнӑ май ҫак вӗрентӳ учрежденийӗсен ертӳҫисене, вӗрентекенӗсене тав турӗ. Унта хускатнӑ ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Ӗнер Раҫҫей Правительствинче регионсене укҫа-тенкӗ енчен пулӑшмалли майсене сӳтсе явнӑ. Чӑваш Ен кӑҫал 5 миллиард ытла бюджет кредичӗ илнӗ. Унпа коммерци кредичӗсене саплаштарнӑ. Хысна кивҫенӗ ноль тулли те пӗрре вуннӑмӗш процентпа танлашать. Ҫапла майпа 336 миллион тенкӗ перекетлеме май килӗ. Министрсен кабинечӗ районти хӑш-пӗр ЗАГСсене хуларисемпе пӗрлештерме йышӑнчӗ. Ку Канаш, Улатӑр тата Ҫӗмӗрле районӗсене пырса тивет. Ҫапла майпа пӗр миллион ытла бюджет укҫи перекетленӗ. Ларура ҫавӑн пекех республика экономикин малашлӑхне пӑхса тухрӗҫ. 2030-мӗш ҫулчченхи планра, паллах, мӗнпур кӑтартӑва шута илме ҫук. Кризис пулассине те пӗлеймен. Анчах вӑл экономикӑн тӗп ҫул-йӗрне палӑртма май парать. Промышленноҫ производстви ҫак тапхӑрта икӗ хут ҫурӑ ӳсмелле, инвестицисем пӗр хут ҫурӑ ытларах пулмалла, шалу та икӗ хут хӑпарӗ. Вӑтӑрмӗш ҫулччен вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ тата кӑштах ӳсмелле, вилекенсен йышӗ вара 15% чакмалла. Министерство тата ведомство ертӳҫисем ҫурт-йӗре тӗпрен юсамалли программа мӗнле пурнӑҫланнине те тишкерчӗҫ. Кӑҫал тата тепӗр ҫул 425 нумай хваттерлӗ ҫурта юсамалла. Ҫакна валли 600 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев ҫак самантра хӑш ҫуртсене юсанине кашниех пӗлме пултартӑр терӗ. Унсӑр пуҫне графике йӗркеленӗ чухне юсавшӑн вӑхӑтра тӳлекенсен шухӑшне шута илме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Республикӑра вирус инфекцийӗпе чирлекенсен йышӗ сахалланнӑ. Ултӑ пине яхӑн ҫын тухтӑр патне килнӗ. Ача садне ҫӳрекенсемпе шкулта вӗренекенсене вакцина тума пуҫланӑ. Вӑхӑтра ҫак ӗҫе пурнӑҫлани усси пур теҫҫӗ тухтӑрсем. Роспотребнадзор палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн иккӗмӗш ҫурринче эпидеми вӑй илет. Ҫавӑнпа та халь ҫине тӑрса вакцина тутарма сӗнеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан ҫамрӑксем иммунитета ҫирӗплетме васкамаҫҫӗ. Илсе килнӗ вакцинӑпа усӑ куракансен йышӗ 44% ҫеҫ. Ҫитӗннисене укол тума пуҫламан-ха. Ку ӗҫе тухтӑрсем юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем илме те е ӑна укҫапа улӑштарма та май пур. Анчах вӗсен хӑйсен йышӑнӑвне кашни ҫулах заявлени ҫырса пӗлтермелле. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ халӗ пӗтӗмлетӳсем тӑвать. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра 106 пин федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсене тивӗҫекен ҫын пурӑнать. Юпа уйӑхӗ пуҫланиччен вӗсен социаллӑ пакета кӗртнӗ тӳлевсӗр эмел, санаторире канмалли путевка илме, хулаҫумри пуйӑспа ҫӳреме килӗшнине уҫӑмлатмалла пулнӑ. Е вӗсен вырӑнне тивекен укҫа илме те юрать. Ҫынсен 88 проценчӗ укҫа суйланӑ. Вӗсем 2016 ҫулта 930 тенкӗ илме пултарӗҫ. Аса илтеретпӗр, федераци ҫӑмӑллӑхӗсене тивӗҫекенсен йышне сусӑрсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, вӗсен мӑшӑрӗсем, радиацие лекнӗ ҫынсем кӗреҫҫӗ. Усӑллӑ ҫимӗҫсенчен тутлӑ апат. Шупашкарти ача садне ҫӳрекенсем воспитательсемпе пӗрле хӑйсен аллипе тутлӑ апат пӗҫереҫҫӗ. Пӗҫерме мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Чашӑк-тирӗкрен пуҫласа холодильникпа электроплита таранах. 169-мӗш ача садне ҫӳрекенсем аслисемпе пӗрле тутлӑ ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ, тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрпе усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Пӗчӗк поварсем чӑн-чӑннисенчен калӑпӑшӗпе ҫеҫ уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Кашни ачанах калпак, саппун, алшӑлли пур. Кулинари блокне шӑпӑрлансем тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Унтан килӗсенче аслисене пулӑшса савӑнтараҫҫӗ. Кулинари блокне ман ача хаваспах ҫӳрет. Кунта ӑна питӗ килӗшет. Ҫак кулинари блокӗнче воспитательсем вӗсене кулинарине пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшаҫҫӗ. 10 кашӑк ҫӑнӑх, 2 кашӑк сахӑр, сӗт тата ҫӑмарта. Садике ҫӳрекенсем паян тутлӑ икерчӗ пӗҫерме вӗренчӗҫ. Паллах, хӑйсем тӗллӗн мар. Воспитательсемпе пӗрле ачасене амӑшсем те пулӑшрӗҫ. Икерчӗсӗр пуҫне вӗсем бутерброд та, кукӑль та, торт та пӗҫерме хӑнӑхаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме ачасем ҫав тери юратаҫҫӗ. Хӑйсене аслисемпе танах туяҫҫӗ-ҫке. Кам пӗлет, тен, пурӑна киле вӗсенчен хӑшӗ-пӗри повар профессине те суйласа илет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Пӗр пек пулма кирлӗ мар. Хӑйне евӗрлӗ фестиваль Курганри театр спектаклӗпе пуҫланчӗ. Пукане театрӗн сцени самантлӑха куракансене Япон ҫӗршывне ҫитсе курма май пачӗ. Юити Нисимура «Кагуя принцесса» авалхи юмах тӑрӑх ҫӗрле ялкӑшакан спектакль лартнӑ. Залра тӗттӗм, тулли уйӑх ҫеҫ ҫутатать. Чухӑн старик вӑрманта пепкене тупса килне илсе килет. Анчах ку тӗлӗнмелле ача, вӑл кунсерен мар, кашни сехетсерен ӳссе пырать, чуна илӗртекен пике пулса тӑрать. Ку ҫӗрсене император ҫитсе хӗре курать, ӑна юратса пӑрахать. Пике те ӑна килӗштерет. Анчах хӗр патне уйӑх ҫинчен килсе ҫитеҫҫӗ. Ку пикен тӑван килӗ иккен. Ку ҫӗр ҫине ӑна ҫылӑхсене каҫарттарма янӑ. Ҫапла унӑн юратнӑ ҫынсемпе сывпуллашма тивет. Курганран килнӗ пукан театрӗ. Вӗсем пирӗн патра виҫҫӗмӗш хут. Эпир те вӗсем темиҫе хутчен кайса килнӗччӗ гастрольпе. Вӗсем, паллах, кашнинчех тӗрлӗрен спектакльсем илсе килеҫҫӗ. Вӗсен спектаклӗсем вӗсем яланах интереслӗ, профессионалсемшӗн ҫеҫ мар, тата ахаль куракансемшӗн те. Мӗншӗн тесен вӗсем тӗрлӗрен спектакльсенче тӗрлӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ вӗсем. Паянхи спектакль ӗнтӗ вӗсен «Сияющий ночи» текенни. Вӑл чи лайӑх спектакльсенчен пӗри вӗсен. Сӑнарсем пӗр сӑмахсӑр икӗ сехете яхӑн выляҫҫӗ. Клюкофонсен сасси асамлӑ тата лӑпкӑ туйӑмсем ҫуратать. Спектакль япӑх илтекенсем валли. Чӑваш пукане театрӗ пӗрремӗш хут Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӑн йӑли-йӗркипе паллаштарать. Спектакль художникӗ Кадзунори Ватанабе ҫак пикепе маскӑсене ятарласа ку спектакль валли ӑсталанӑ. Тӗп сӑнара Татьяна Кокина калӑплать. Хӑйне евӗрлӗ пуканепе ӗҫлеме ӑна яппун артистки вӗрентнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ, ҫӑмӑл тата меллӗ. Ҫакӑн пек парне пирки ӗмӗтленнӗ те Трофимовсен ҫемйи. Шупашкарта пурӑнакан сусӑр хӗрачана ку асамлӑх ыркӑмӑллӑх фончӗ 120 пин тенкӗ тӑракан кӳме парнелерӗ. Манӑн пӗчӗк пирӗшти тесе чӗнет хӑйӗн 13 ҫулхи хӗр пӗрчине Татьяна Путилова. Анастасийӑн сывлӑхӗ мӗн пӗчӗкренех хавшак. Хусканупа тӗрев аппарачӗ ӗҫлемест ун. Хӑй тӗллӗн вӑл ларма та, пуҫне тытма та, калаҫма та пултараймасть. Тӑванӗсем май килнӗ таран ачан пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тӑрӑшаҫҫӗ. Кристина йӑмӑкӗ Настьӑна флейта каласа савӑнтарать. Музыка инструменчӗн сассине илтсенех хӗр пӗрчин сӑнӗ савӑнӑҫпа ҫиҫет, пичӗ ҫинче йӑл кулӑ вӗлкӗшет. Урама тухасси халиччен вӗсемшӗн пысӑк чӑрмав пулнӑ. Кивӗ кӳме уҫӑлма тухма меллӗ мар. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пулӑшу ыйтма амӑшӗ Татьяна ача прависемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Парафинов патне тухнӑ. Анастасипе амӑшне пулӑшма эпир «Это чудо» фонда ыйтрӑмӑр. «Это чудо» фондӑн руководителӗ Татьяна Александровна килӗшрӗ. И паян эпир Анастасия валли коляска «Это чудо» фонд Анастасия валли 120 пин тенкӗ ытла тӑракан коляска, уна майлӑ коляска вот илсе килчӗҫ. Икӗ ҫул хушшинче ку асамлӑх ыркӑмӑллӑх фончӗ пирӗн республикӑра пурӑнакан пилӗк ачана 2 миллион ытла тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Халӗ ҫын йышши кӳмепе Настьӑна уҫӑлма тухма та, ун ҫинче ҫывӑрма та, апатланма та меллӗ пулать. Хӗр пӗрчипе пӗрле парнешӗн тӑванӗсем те чунтан савӑннӑ. Эпир ҫак коляскӑшӑн питех пурте хӗпӗртерӗмӗр. У нас Саси тоже питӗ радуется. Питӗ, ну, хӗпӗртерӗмӗр. Тавтапуҫ сире. Пит доволен эпир халь ҫак коляскӑшӑн. Ырӑ кӑмӑллӑ, хастар ҫынсем пӗр чӑмӑра пухӑнса чирлисене пулӑшни Настьӑн ҫемйишӗн чӑннипех те асамлӑх. Ку ӗҫе вара кашниех хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Паян пӗтӗм тӗнчипех алӑ ҫӑвакансен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Апат умӗн аллуна супӑньпе ҫу тесе ҫырни совет саманинчи кашни столовӑйрах ҫакӑнса тӑнӑ. Хальхи вӑхӑтра ку ыйтӑва нацисен пӗрлештернӗ организацийӗн ачасен фончӗ пысӑк тимлӗх уйӑрать. Хӗрарӑм пурнӑҫ чечекӗ теҫҫӗ халӑхра. Паян пӗтӗм тӗнчере ял хӗрарӑмӗн кунне те паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсем 100 чӑмӑрӑн тӑваттӑмӗш пайне йышӑнаҫҫӗ. Ял хӗрарӑмӗсем яланах хӑйсен паттӑрлӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе палӑрса тӑнӑ. Уйрӑмах вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йывӑра килнӗ вӗсен пурнӑҫӗ. Арҫынсемсӗрех ака-суха тумалла, тыр-пула, пахча-ҫимӗҫе пухса кӗртмелле пулнӑ. Ҫывӑх ҫыннисене ҫухатнӑ хыпар тухсан та вӗсем парӑнман. Газ, шыв, ҫул пулман вӑхӑтсене те вӗсем чыслӑн тӳссе ирттернӗ. Хальхи 21-мӗш ӗмӗр ял хӗрарӑмӗсем те хӗн-хура парӑнакан йышшисем мар. Пурнӑҫ таппине туйса тӑраҫҫӗ, тӗрлӗ ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ялта бизнес йӗркелеме, ҫемье ҫавӑрма, ҫурт лартма ӑнтӑлаҫҫӗ. Политика пурнӑҫӗнче спортпа ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ, мӑшӑрӗсене те вӗсем пур енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Ҫемье ӑшшине упраҫҫӗ, ывӑл-хӗрне анлӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратас тесе тӗрӗс-тӗкел воспитани параҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне 1995-мӗш ҫултанпа уявлама пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче шурӑ туя кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери суккӑрсен федерацийӗн сӗнӗвӗпе 1970-мӗш ҫултанпа ҫак куна паллӑ тума пуҫланӑ. Уяв мар ку, ҫынсене хӑйсенчен хавшакраххисене пулӑшма чӗнни. Ялта йӗркеллӗ пулсан ҫӗршыв пуян. Ҫак шухӑша тӗпе хурса 2016 ҫулта ял хуҫалӑх ҫыравӗ иртет. Паянтан ӑна халалласа викторина пуҫарнӑ. 2016 ҫулта иртекен ял хуҫалӑх ҫыравӗ ҫинчен Раҫҫейре анлӑрах пӗлтерме тӗрлӗ конкурссем, викторинӑсем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри ҫак кунсенче пуҫланчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене укҫа парса чыслама палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та 18 ҫул тултарнисен сайтра регистрациленмелле. Эрнери кашни юнкун 10 сехетре викторина пайра ыйтусем пулӗҫ. Вӗсем ҫав кунах 18 сехет те 25 минутра Раҫҫей радио эфирӗнчи «Ҫырав чӑнлӑхӗ» программӑра тухӗҫ. Ҫӗнтерес тесен пуринчен те маларах кӑткӑс ыйтӑва 4 кун хушшинче тӗрӗс тата анлӑ хурав памалла. Викторина йӗрки ҫинчен тата ытларах Раҫҫей ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ 2016 пресс-центр социаллӑ сетьсенче вырнаҫтаракан материалсенче пӗлме пулать. Паллӑ чӑваш драматургӗ Николай Терентьев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче астӑвӑм каҫӗ иртрӗ. Тӗл пулӑва драматург пултарулӑхне кӑмӑллакансем, тӑванӗсемпе юлташӗсем пухӑнчӗҫ. Николай Терентьев Канаш районӗнчи Кашнаруй ялӗнче кун ҫути курнӑ. Луначарский ячӗллӗ театр институтӗнче чӑваш студине пӗтерсен малалла Чӑваш педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Николай Терентьев 50 ытла пьеса тата сценари ҫырнӑ. Хӑй те тӑлмачӑ пулнӑ май вырӑс классикне тата совет драматургине чӑвашла куҫарнӑ. Унӑн сӑнарӗсем питӗ уҫӑмлӑ. Вӑл ҫемьешӗн мӗнле ҫын пулнӑ? Ҫемьешӗн питӗ ачасен ҫав тери юратнӑ. Ну, вӑл ытларах халӑхшӑн пурӑннӑ, театршӑн пурӑннӑ. Килте пурӑннӑ, сайра пурӑннӑ. Яланах гастрольсенче ҫӳренӗ. Колхозсенче ҫӳренӗ. Сайра хутра ҫулталӑкра ҫур ҫул килте пулнӑ вӑл, пулман-и. Яланах вӑл творчество ҫурчӗсенче канма ҫӳренӗ, сывалма ҫӳренӗ. Тӗлпулӑва драматургӑн ҫывӑх юлташӗ Иван Христофоров та хутшӑнчӗ, ҫыравҫӑн юратнӑ юррине шӑрантарчӗ. Хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑнӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне. Эпир кайсан кам каяванӗ? Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов. Эпир кайсан кам каяванӗ? Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.